Saluton. Hodiaŭ estas la unua tago de la tria semajno en parta tro disoligio kaj mi ĵus aŭskultis la novaĵojn ke en Francio kaj Germanio okazos baldaŭ similaj tro disoligioj kaj do kaj ĝenerale tra Eŭropo. Tio estas la tendenzo kaj do mi bon deziras al ni ĉiuj kiuj loĝas en Eŭropo la plej bonon kaj do asentoj estas malfacilaj, la koro pezas, ĉar do, Kristnasko ne estas morgaŭ, sed oni jam povas antaŭvidi, ke multe probable estos malfacile flugi tra Eŭropo kaj do vidi sen ekranoj inter si la familianoj kaj do ja. Tio ne facilas. Tamen, kion fari? Bone, ni daŭre laboras, ni daŭre vivas, ni povas bicikli al la universitato kaj ankoraŭ doni lecionojn en la kampuso kaj mi ĝojas pro tio. Vere ĝojas. Tio estas lukso, non privilegio. Kai bone. Mi dankas vin pro via subteno, pro via i belaj mesaĝoj. La subtenantoj estas tre proksimaj al mi kaj mi dankas ilin pro tio. Kai ne temas nur pri mono, temas pri ankaŭ multe pli grave pri sentoj. Do, dankon kaj mi lasas vin. Alla medito, estu sanae, estu fortae, estu esperplenae. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi leteron, respondon el la Esperantisto 1890. Do Esperanto agis nur tri. Estas temas pri el tiro el komento fare de Zamenhof alla origino de la nomo Esperanto alla lingvo, char kiel konate fare de multaj Esperanto parolantoj origine ne estis propra nomo por indiki Esperanton, ĉar Zamenhof parolis pri lingvo internacia nur. Kaj la vorto Esperanto estis enkondukita nur kiel pseŭdonimo. Do Zamenhof komentas ĉi tiun nomon skribante la sekvon: la nomo Esperanto estas per si mem tute sen logika, sed en sensignifa kondiĉa nomo kial ni bezonas logikon? La plej grava estas tio, che sub tiu ĉi nomo nia afero estas jam iom konata en la mondo, dum alia nomo estus por la publiko tute nova, kaj la fruktoj, kiujn ni jam gajnis, estus nun perditaj. Do, mi volas
Doni al vi pripenson, quiu espereble instigos cum mediton. Quelcfoie nomo alvenas sen depende de nia volo, sen depende de nia plano, cae sen aparta logico, sen aparta resono, occasas iom hazarde ancao, quelcfoie. Sed ni ne ciam devas priugi gin per la lensoi de logico, sed pli opportunas pripensi ciu tiu nomo portas fortunon au ne. Do giuste resoni pragmatiche. Cae shainas al mi che foie ciam oni pensas pri nomo oni tro don oni donas tro da gravezzo al la supposata logico au mal logico della nomo mem, sen consideri la tutai circostanzoi cae la fructoin de la nomo mem. Do la consequenzoin ciuin la nomo mem cun portis. Do mi invitas nin ciuin, comenzante de mi mem, consideri li la opportunezon sen depende de la logico o de la origino, ciam oni devas priugi vorton, nomon, au ec afferon generale. Do, gis morgao, mi salutas vin, dankon pro via attento, cae ciel ciam, antauen, sen fine.